Loke ku a bai den korte tabata ABVO ku a demandá un miembro pa difamashon. Ya, anto wes a mira esaki komo libertat di ekspreshon, pero aserka el a bisa tambe libertat di ekspreshon tin límite. Dus e loke ku nos a hasi den korte tabata ABVO a bai korte pa difamashon. Ya. Anto no ta tin nada, no a konstatá nada nada konforme nos statutonan, manera mi a bisa, Boneiru tin su propio statuto, pero den e statuto ei bo ta mará na un organisashon madre. Ya ta si nos por kompar'é den pasado gobièrnu sentral ku gobièrnu insular, ta dos elekshon tin. Boneiru tabata vota pa su hendenan bai den gobièrnu insular. Esei ta esei ta mesun tin e mesun struktura tin. Pues. AFOC Sint Maarten, AFO Boneiru a haña nan propio statuto despues di dies dies dies. Pa ABVO por sigui operá sindikalmente riba e tres islanan. Boneiru eigenlijk, si bo wak e bon, nos Boneiru ta tin den e plataforma di sector overleg, nos ta negoshá ku RCN. Dus einan bo ta haña bo ku Sint Eustatius ku Saba tambe ta kai aden. Pues nos tin miembro na Saba ku Sint Eustatius tambe. Pues bo por mir'é tambe den un sentido di AFOBES. Ya. Pero biniendo pa kontestá bo pregunta, e asuntu di votashon semper a bai asina, nunka, nunka, nunka no ta tin, no a konstatá nada ilegal. Despues.